aphrangsi Arnam aphan akiru pilo lapen puthot pini nanglitum along neli kevang lake Mother's Day pu alam le ilitum malomso chethan dam sinang. Pirthe athak monit atum pini arni ke Mother Day pusi pulo. Sitame Mother Day akatalon nang akenangsot kopima, lapen komat pensi labangso alam kechenglo ma, labangso alam jongsi ilitum langdamji pulo tangte, USA along kedo inut Anna Jarvis pu arloso pen ajoksi alangli 1907 aningkan alangli methang apei aphan akachematha pen apotsi pei arni itum talon nangji, itum apei aphan prekjak aman pinangji lapen alangtum aphan ahirjume hang pinangji pusi alanglisi ke bonda chenglo. Labangso alam ke neli nangtum aphan kecheng pen kejut an ke neli thanthelo. Nanglitum jongsi YouTube along punon mate Google along punon hadak nangtum langlote theklongpo. Bonsitame itum pei kopilo lapen pei aphan itum pisi lason katalon pirthe adang monit atum prekjak arni Mother's Day pu kepulo ma labangso alam le pini ilitum vanlonang. Lasi pini nanglitum along neli dak Bible alo, Sarlamthe alo 31, 10 pen ha 31 ansi neli nanglitum aphan vanlo. Nanglitum along Bible do te nanglitum lang ta chok. Te nang neli nanglitum aphan details ke nangpuri pipedetpo. Sitame neli 29 alongsi nanglitum aphan nangpuri piji. 29 along ladak lasonsi pulo. Ongdung a-arloso atum mepik akam klemlo. Bonta nangke halatum kedo-an aphan ta palit-etlo. Amen. Hastro alam pen dak itum aphan pulo. Labangso alam jongsi ilitum langdam pulo tangte ladak soni apei itum theklong. Kadokave apei ta mesenlo pu. Lake mesen a-group le isi apei lo. Lapen ako aphi puthulo, la do-an apei aphan ta nangke lit muchotlo. Alamthe kopilo ma pulo tangte, nangli neli jongsi ahok Arnam aphan akachini, labangso alam jongsi ilitum chiniji pulote, ilitum apei aphan akanghon akenangsot. Lapen inut amonit pen lasonsi pulo, pei lake Arnam a-second person pusi pu. Mate Arnam ke kali bonsitame Arnam asonthotlo, Arnam adular pusi pulo. Lasi pei ke lake Arnam adular, lapen pei pen ajoksi pini nangli neli jok sitame labangso pirthe along itum theklonglo. Ahoklo, neli pei ningkan hini neli avi ako si neli pei chevoijuilo apotsi neli pei akanghon kosonma neli chomat longledetlo. Bonsitame neli pinu lapen neli donrap atum alangtum akanghon pen ajoksi pini nanglitum along neli arjap longlo. Lapen alangtum pen ajoksi neli pei akanghon jok sitame itum chinilo. Lasi dak Bible along ilitum aphan kipu neli nanglitum aphan number 1 kevan ke lahenlo. A noble mother make a new heart for her children as God in Ezekiel 36:26. Ezekiel alo angdengpi 36, angdengso 26 along. Arnam le ili monit atum aning kangtang, monit atum aning kangtang aning larsi alangli ilitum aphan ok aning, angsi aning, lapen kemesen aning alangli ilitum aphan piji pu asonthotsi pini nangli lapen nelitum apei atum sitame ilitum aphan akelana, ilitum aphan ake-ora pen ajoksi ilitum aphan mesen amonit anat alangli kelar un, lason do pei atum along a-quality apotsi ilitum apei aphan kechoro nangji akenangsot. Labangso alam Sarlamthe angdengpi 31, 10 pen 31 an jongsi ilitum langdam pulo tangte dak ili theklongji. 10 pen 19 an jongsi ilitum langdam pulote haladak pilo. Inut kemesen apei, kemesen apei alang a-ot lapen mesen akam keklem, lapen methang akam anghor kachechini, bangso alam ilitum aphan dak thandak. Solomon dak lason apei alamsi dak itum aphan nangthanlo je labangso apei ke amethang ahem aphan chinghon, Alangli methang osomar aphan alangli methang abang arpum chipidet, apor chipidet, alang akanghon chipidet, jo lason an pina pei alamsi dak Sarlamthe along ilitum theklongji. Lapen 23 along jongsi ilitum langdam pulo tangte hadak theklongji, kerap kelana lapen keme anat larphun thek apei pusi dak Bible along ilitum aphan pudam. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum apei atum sitame, pini labangso neli video karjulong an apei atum sitame, nanglitum jongsi ahok apei, mesen apei, lapen labangso pini pei arni jongsi nanglitum asomar atum, nanglitum achor atum pen jongsi ahirjume kelong nangji lapu pulote, hastro along atum aphan kethan ason, Arnam aphan akephere apei keman akenangsot. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum aphan pirthe along jongsi langdam pulo tangte, pini penang apei atum lason apei do, jitu amethang apo atum, methang asomar atum, lapen methang achor atum sitame halatum aphan kachoro ke kali bonsitame pilo, alam anta kachethanji aphan aning ke-anghe lason apei atum sitame do. Bonsitame hastro alam pen ilitum aphan kipu ke athikdut apei. 29 along mo pen neli kepuri pike. Kadokave ta mesenlo bonsitame nangke komatlo, Arnam aphan kephere abangpi ke. Nang jongsi Arnam aphan kephere abangpi pulote, kadokave atum anpar nang akilit muchot, akeman akenang. Lasi korte lapen ingjir atum, hastro along ilitum aphan aphong aphong Arnam alam pen ilitum aphan peklanglo. Roman along angdengpi 12 angdengso 1 lapen 2 along jongsi ilitum langdam pulo tangte ili chiniji. Ili jongsi ahok a-Christian ahemtun lo le pute, ilitum pirthe pen chepaprek nangji pu. Lasi pirthe pen chepaprek ra Arnam aninghang pen kedo apei atum aphan pini arni ke Mother's Day. Lasi dak Anna Jarvis jok sitame alangli pei keklem akam, alangli pei alangtum aphan kanghon, alangtum aphan ka-ura, la-an keme alangli pei chevoijui sitame asomar atum anta tengne thekthedetsi, alanglitum pen ajoksi pini nangli lapen neli jok sitame nelitum methang methang apei aphan chorolo pei. Nanglitum aphan akerap, nangke-ura apot, kelana apot pu kipuji arni ke itum aphan nangbipikoklo. Lasi korte lapen ingjir atum, isi mesen apei manra, jongsi hem isi aphan larphun nangji le pute, joike kali, aduk do khangjang. Sitame koson pulo tangte, Titus along angdengpi 2 angdengso 4, 5 along itum aphan kepachini dam do. Haladak pisi pulo, kanghon, ning keding lapen kangjinso pensi lapen ingthir-et pensi ili klem nangji pusi pulo ladak. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum apei atum aphan itum kachoro nangji ke, alanglitum itum hem isi aphan, ilitum somar atum aphan, alangli ake-ora ke, alangli kachipidet akanghon, labangso kanghon pen apotsi ilitum sitame ipei atum aphan chorolo pu kepu nangji. Lahenlo pini Mother's Day. Number 2 nangtum along kevan ke lahenlo. A noble mother create an unique relations with her child through faith and love pusi pulo. Isaiah 49:15 along pensi neli nanglitum aphan vanlo. Inut kemesen athikdut apei pulo tangte, alanglitum hem isi aphan Arnam anat pen akajalang, Arnam anat pen kelana kepilo, Arnam aphan kekroi lapen kanghon pen pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, Sarlamthe angdengpi 31, 11 along jongsi ilitum langdam pulote ladak ta theklongji. Halabangso apei, jitu apei Solomon itum aphan nangkepangbar labangso apei ke, rengtik an alang hem asor atum aphan akam klem kachipidet akanghon pen ora pusi dak hastro along itum aphan pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum apei ke, chimo pen ta neli nanglitum aphan rolo, inut amonit kipu ke lahenlo. Pei lake emek pen theklonglor Arnam pusi pulo. Mane Arnam adularlo. Arnam aphan ke ili theklongle, bonsitame pei ke lake ilitum aphan ketheklonglor Arnam pusi pu. Lasi korte lapen ingjir atum, lasi pei atum aphan akanghon ke kachipidet akanghon lapen kachihodaidet akanghon pusi ilitum chini. Lasi Kolosa angdengpi 3, angdengso 18, 19 along jongsi ilitum langlote ladak theklongji. Wife, submit your husband as in fitting in the Lord pusi pu. Nangmethang apenan aphan pilo, chehodaidet non, chepidet non pusi pulo. Ako 19 along pulo, husband, love your wives and do not be rash with them. 19 along pulo, nangchor aphan nangchinghontu lapen alangphan kehingno pen nang alaphan klemri, alangphan pasungri, alangphan langremri, alangphan pilo kepupo pajunori. Jo lason aphansi Bible along pudam. Lasi korte lapen ingjir atum, 18 along jongsi ilitum langdam pulo tangte, wife, submit yourself to your husband pulo. Nangmethang achor aphan nangmethang chepidet noi. Submit puke kanghon aphan kali bonsitame kachepidet aphan. Lasi korte lapen ingjir atum, itum apei atum akanghon jongsi ilitum langdamte theklongji. Alanglitum apeipo, alanglitum arong, lapen alanglitum ajutang, alanglitum adhorom, lapen alanglitum akhei, lapen alanglitum adonrap aphan ta che-osi, pini arni ilitum ahem along vangsi, alangli la-an kechepidet pen ilitum aphan ke-ora pen apotsi, o atum aphan kipu ta lahenlo. Nangtum do not be rash with them pusi pulo. Alangtum pen nangtum kehingno abebohar klemri pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, pei ke itum ketheklong lor Arnam binong. Lasi ilitum aphan pei atum akelana lapen ake-ora pen ajoksi ilitum pini arni nangli lapen neli joksitame labangso pirthe along itum somdun longlo, labangso pirthe along dodun longlo. Jongsi pei jongsi ilitum aphan lapu-an akanghon jongsi avepo asonte ilitum labangso pirthe theklongledetji apotlo. Lasi korte lapen ingjir atum, jasemet pini pei alam nanglitum along kevan ke lahenlo. Lapen kethom abang ke lahenlo. A noble mother be an example of her task and work pusi pulo. Inut athikdut apei ke alangli akeklem akam lapen alangli kaningje alam pen sitame pilo arjan chepaklang pusi pulo. Pini ilitum penang pirthe along apei atum aphan ilitum theklonglo. Mesen puji, ahem do puji, piso achor asomar atum do puji, bonsitame alanglitum latum pen keklem abebohar ke Arnam aphan kephere pen kali. Alanglitum pirthe ajakong pen, lapen alanglitum pilo, alanglitum methang akethek pen, lapen alanglitum methang kachematha abidi aphan chiki pensi hem kelana ilitum theklong. Bonsitame ladak kipu ke lahenlo. Athikdut apei pulo tangte Arnam aphan kephere pen alangli keklem akam lapen alangli ingho pen keningje alam ke bang angno sitame pilo arjan chepaklang nangji. Bang ketheklong pen ta chini nangji, o, labangso apei ke inut Arnam aphan kekroi abangpi, lapen inut Arnam aphan kephere abangpi le, lasi bang ason kali pu alam pen pachini nangji pusi dak ilitum aphan pulo. Lasi labangso alam neli kevan ke lahenlo, Reg Jackson pu amonit ketok Home and Marriage pu alo pensi neli nanglitum aphan vanlo. Labangso alo along kipu ke lahenlo, a noble mother be an example of her task and work pusi pu. Inut athikdut apei, kemesen apei pulo tangte, labangso pini arni asomar atum lapen achor atum jongsi nepiso kemesen, nepiso ke bang ason kali, nepei kemesen, nepei ke bang ason kali chingki me-o jongsi kepapuji pulo tangte, labangso apei sitame pilo, alangli akam lapen alangli angho pen kebar alam abangke Arnam aphan kachinine lang korte lapen ingjir angno arjan chepaklang nangji. Lasi labangso Reg Jackson pu amonit alangli Home and Marriage along pu akitap along ketok ke lahenlo. Alang lasonsi pulo, hem isi along pei atum kaike amat chepasimuso, aningthiso, kangtonso kedover ahem along ke Arnam ave. Lapen lason ahem along kethe keding a-osomar atum sitame lasonthotlo pusi pulo. Si korte lapen ingjir atum lasonthotsi cheplangji pusi pulo. Seta kai amat kam keklem ahut, kedo kethak ahut, seta bangpi angho pen kebar alun aseso pen hem isi aphan ning parong pusi pulo. Ko-an ne jume alam dak. labangso Rex Jackson pu amonit ketok. Lasi pini pirthe along, ilitum ahemtun along, penang apei atum adu, kaimata aning thiso, ning thipo, kaimata hangkongpo, kaimata je buhu asonsi ekdom pasimuturpo, lason atum aphan ke, lason ahem along kethe keding, lason ahem along ke Arnam ave, lapen lason ahem along kethe keding a-osomar atum sitame, lasonthotsi cheplangji pusi pu. Bonsitame, kaimata kam keklem adu, ajat akam le klem oi. Lason adu sitame, alangli angho pen, lun aseso pen ajok, Arnam aphan kero alun aseso kebar ahut ke, hem isi aphan ta ning parong pusi pu. Lasi korte lapen ningjir atum, hem isi jong sitame, itum apei atum jongsi mesen pulote itum kadokave ta mesen. Lasi hem ke pei atum aphansi jasemet ke depend. Hemtun pu ahormu ke pei atum aphan. Of course, po ta dovek nangji, bonsitame po ke lake kiri karlan abang lo, vanpo bipo. Bonsitame po kevan ason an pen labangso hem ning ingsam nangji, kemesen keklem nangji ke, lake pei atum anghor binong. Lasi korte lapen ningjir atum, lasi Sarlamthe angdengpi 21:9 along ta, mate 25, 24 along ta lasonsi pulo, kachebohong turlur arloso pen kedorap anpar ke hem asarnung athak kedo memu pusi pulo. Lasi penang itum apei atum do, itum apiso atum do, kaimata dojoije, kaimata chebhongso, kaimata pasimuso, lason jongsi dolo pulo tangte, labangso hem along kedo anparti sarnung angsong kedo pusi keme. Kopi athema pulo tangte ladak itum Bible along langdam pulo tangte, sarnung angsong pu kopi athema. Aphrang aphrang adu, aphrang aphrang adu, Israel adu ke, monit atum hem kekim ke, pilo arlong hemsi kimji, mate lason pilo longle hemsi kimji, lapen la sarnung sitame paplang thir, paplang thir ajatji. Lason ahemji, jate arum hem arlo lam keningje ke athak ke arjulongle pen apotsi dak Bible along lason pulo, la karjulongle adim kedo. Lason akedo abangsi kememu pusi pu. Lasi korte lapen ningjir atum amut pen neli kechechini nangji ke lahenlo. Pei atum ajong jongsi Arnam aphan phere ra alangtum jongsi dode pulo tangte ilitum hem isi ta ning keme ave. Lasi korte lapen ningjir atum, nanglitum aphan neli kelangdamji lahenlo. Ephesus along sitame lasonsi pulo, 25 along. Apenan atum Khristo le mondoli aphan chinghon asonsi kali. Apenan atum, di apenan atum Khristo le mondoli aphan kachinghon ajok methang apran chipilo. Khristo le mondoli aphan kachinghon pen ajok methang apran chipilo. Di, lasonthot le nangtum ta nang methang methang apiso aphan man pinon. Korte lapen ningjir atum, ilitum apei atum akanghon ke Khristo le jenekoi methang apran chipidet ra mondoli aphan kanghon asonsi, ilitum apei atum sitame alanglitum methang abang arpum ilitum aphan chipidetlo, itum ahem isi aphan. Lasi alangli methang pipo, alangli chulang chuvek apei aphan sitame alangli aphi bikoksi itum ahem along vangsi, itum aphan nang-oralo, itum aphan pathe padinglo. Lasi korte lapen ningjir atum, labangso alam kachechini pen ajoksi pini pirthe ilitum apei atum aphan itum man pinangji. Lapen itum apei atum aphan itum chinghon nangji. Lasi korte lapen ningjir atum, penang atum lason do pirthe along, amethang apei aphan sitame lake nepei lo pu chipuji anta ketherak do. Kopi apot ma pulo tangte, hala methang apei abang sitame Arnam aphan kapherere, lapen pei amat sitame Arnam ahukum angbong kedode apei tahai mene. Lasi korte lapen ningjir atum, pini karjulong apei an nanglitum aphan neli kepuji ke lahenlo. Arnam aphan kaphere pen ilitum jongsi Arnam ahukum angbong dolo pulo tangte, pini asonson arni ke nanglitum asomar atum, nanglitum adonrap atum, lapen nangli kachinghon achor atum jong sitame akemenei abang lo pusi ladak puji. Lasi dak Sarlamthe along angdengpi 31, lapen ladak 10 along kepu ta lahenlo. Lasonsi pulo. Kemesen apiso komatsi longthek, bangpi adorson hai apar ador somu pusi pulo. Lasi korte lapen ningjir atum, komatsi longthek. Lason akimi apei atum aphan kelong thek apenan mate achor sitame kopai keme nangji. Lasi korte lapen ingjir atum vangnon, pini Mother's Day adu ilitum pei atum aphan chinghon pen le ilitum ro lonang, ahirjume hangpi lonang, kevangji arni an sitame Arnam akanghon avingkong along dosi, labangso Mother's Day adu methang methang adonrap atum pen, methang methang achor atum pen ahirjume kelongji aphan le pachonghong lonang. Hastro aputhak Arnam ahirjume abangphutin along sitame pedovernang. Amen.